Hello friends, so welcome back to another video. Te tuna in sei diu chule viral tulai scam 2024 viral scamming iti abol ham ti ho chu in sei diu hin. Jison abul a kona jona gei hin vetpeh uva channel a thah ne lungset tan like, share, subscribe nin bol diu. Iti kiven diu ham ti ho chu in sei pai pai diu hin na. Jison abul a kona jona gei hin vetpeh diu hin. Ka in tem ve. Kipa masang ka min chule Bunga hin. Ka kipa in ka video ho abul a kona jona gei hin vetpeh diu kipa thu ka in sei. Channel a thah ne lungset tan like, share, subscribe nin bol pi diu hin. Ka in tem ve. Direct pan tin. 2024 a January sung, tuni hi date 10 hile, ni 10 bou chi nalai na. Ni 10 sunga chu scamming tamtah um ahi, ka he mun danga um a, um lou ham ahi, Assam sunga hi ijat ham khat scamming chi ahi na. Chuchu iti bol u ham tile, news khat jan hi vel mama chu kana ve in. Cha hi officer khat, police officer khat in, DIG khat in ahin sei ahi na. Kiven diu dan fraud achi dan amahon alon aji helou ve chu ahin sei in. Cha chu ipi sei ham tile, tulai a fraud chi hi adang hipon, eima al officer mina ki khat ahi na. Ama chu khat seina a chun officer mi khat, police officer, IPS ham, ahilou le thil dang dang, ahilou IAS, ahilou le thil dang government natong job len natong na. Amaho chun ipi bol ji ham tile, tua hi kei ka retire kahi tan, jing le jing akit ham le retire kahi tan, ka thil ho hi, ahilou le ka touna, ka in a, ka insunga thil ho hi, na kilah thei a, na kichoh thei a, man lhom tah tah a, 100 na chu, 20, 30% a ka pe thei ti a, ama chu police officer a kisei a ti a chu ajoh ahi na. Ajoh chu ipi ham tile sum thot jou teng le chun, cha kona chu na number abon kit jeng de, na number a, na number chu na ki contact thei lou de. Ti banga chu abol u hin. Jison cha police pa chun ipi ti ham tile, na kiven diu ahi na. Chu a kona police tamtah, police keu se ipon army, ahilou le, government natong alen tah tah officer, district magistrate ti ho na, vakil ho kisen a sei tha. Chu a kona chu iti kiven diu ham tile, ti ho min hin joh le chu chun direct ignore na bol jeng diu ahi ti ahi na. Ajeh chu amahon akhop hitan tia, amat doh behseh lou jeh uva chun akhop hi jeh chun amahon chu eiho direct a kiven na dinga chu video hin sem a, ahin upload na na, kong kana ve in. Jeh chun eiho sunga min tia chu aman lhom cha thil hin joh a, officer kin transfer kahi ding hin ahilou ti ti hi ding ati a le accept na bol lou diu ahilou le na don lou diu ahi na. Ajeh chu kei jong kana to kha ahin chi. DSLR camera khat kana choh. Kana choh hin aman chu hile 67 lang man hin. Ahivang chu Facebook a chu discount um jeh a chu discount umna chu kaga doh le chipa chu, army retire khat ahi na. Army retire khat ahin. Chun ipi sei ham, keiho in tua hi retire kahi phat na hi tia camera ho aman lhom cha cha a kape ahi na, ahin ti. Kei jong chu, aya pha behseh jeng e. 60,000, 70,000 a camera ga lah sanga, 30,000, 40,000 ho a ga lah chu apha joi tia, atha hi na na le tia. Ka ki contact pi. Ki contact pi chu amasapen a chu, thil ho ahin sem a, ahin vetsah in. Ahin vetsah chu ipi bol ham tile, cha hi amasapen a hi hin thotna dinga hi, address langa chu hung lhun theina dinga chu 350 ngai e ti. 350 chu kong chun alhom hi jeh chun ka athot chop in ka het hin ti ho chu scamming ho hi mai thei e ti ka kihet. Jeh chun aman alhom pen chu ka athot in. Ti jou a chu ipi tiang post, speed post, army post ho a hu ka hin thot det. Mizoram a ka um pet chu hin Aizawl a, Aizawl, Assam Rifle Camp, Lhanmol tina ka um hin. Laikom le le chu army, Assam Rifle camp um hin. Cha chu ka hin thot the ti. Kei jong chu chi jou a chu ipi hin tiam, advance 20,000 ngai the hin ti. Cha chu ken jong doubt ka nei ta. Direct a, army camp a chu ka lut in, Assam Rifle camp a cha chu ka hin don, min thil camera hin thot in, army ho khat in hin thot in, chu ka hung kilah doh gon he, nangho speed post a chu hin thot in, ka hung kilah doh he, ka ti le. Cha hi koima chan imacha thot thei poi e. Chi government in aphal lou he. Ti ho camera ho kithotna hi poi e ti pi he na. Ta chu kong khat pa chu ka ho a. Na officer ho khat toh ga kihouvin kati, ama toh ka kihousah e na. Army ho khat toh ka kihousah e. Cha chu Hung kiman. Tabang chu army ham ahilou thil dang dang officer dang dang a kisei uva tia chu mi scam in hin bol e. Chu tua keiho langa police ho jong hin ahet jeh a chu mi dinga itin akiven diu ham ti ho chu, video a hin sem hin, chu ken kahin sem ve, hena, eiho sunga iga kiven thei diuva, eima pao tah kahin sei hin. Hijeh chun, ikiven diu chu hila thil ho ti ho hi, offer ti ho hi, i ignore top ma le, ikiven u hi, hena, imacha sum paina di um pon, ga kiven ding chu, nakiven lou uva le sum napai ding ahi ti chu, kahin hetsah, hena. Kipa in abula kona jona kahin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei. Kipa.